Malawian Camera. Malawians to have food and medicine in the hospitals than to keep these mbava, these mafias and gangsters, criminals, stupid people who we believe they are people, but they are stupid and evil at heart. And Tokuba. Zikuoneka kuti Phito International anthu andale sana chane nano ndipo zinthu zivuta kwambiri. Today I just feel like lighting a little tattoo. I'm craving for a tattoo. This is an addiction. No, go pass me, yo. No, it will not. Today I just want that pain of a tattoo. Today I go want the pain of a tattoo. Who can pay for me, oh? My husband is refusing to light me, so I have to make a plan. Americans, where are you at? Here's your girl. Huh? Help him. Come on now. I trust you, huh? And abwela pano pagulu ndicho linga choti tikambilane imozi. Ndabwela pano ndi nkhani ya ku immigration. You know ku immigration asankha anthu anyuwani ndithu ku immigration asankha anthu anyuwani. Ndiyeno chimene chimachitika m'maofesi akasankha anthu anyuwani aja kumakhala ti anthu timene pansi tinkagwirira ntchito anthu a corruption amene apezeka kuti achosedwa aja. Mulipanga understand it? I was once a manager. Understand me? I'm not your mate. Ndikamakuza zinthu pano, I'm not your mate. You have to understand me. Just understand me spiritually and understand and adapt to what I say, because most of the times that I say is the truth. A person who does evil cannot come and tell you. Now this is my message to the new chosen people. Amene achuzidwa ku immigration. Uko mumvese zimene ndikunena. Mukachuzidwa inuyo with no fear, stand on the truth and learn. Moyeneleka mwachilungamo mopanda corruption. Chifukwa anthu ena ajamata akachosedwa pamakhala kuti pali chifukwa chimene apangidwa kuti apange step down. There is something that the people have seen kunena kuti uyuti muchose. Pali china chake cholakwika chimene munthu akupanga. Ndiyeno chimene chimachitika what we don't know and what we don't do ku Malawi. Chimene chimachitika nchonena kuti munthu uja akakhala kunena kuti akugwira ntchito cherekeze manager, for example, in nthawi imene ndinali ndi manager ndinali ndi credit wanga, ndinali ndi ma receptionist amene ndinali ndi ma receptionist amene ndimagwira nawo ntchito amene they were kunena kuti anali ngati kuti ondikonda ineyo si choncho, oti aja onena kunena kuti iwowo they love me, kutanthauza kunena kuti ineyo ngati ndachoka. Chimene chimachitika ndi chani? Ti anthu timene tija ngati tima credit iti tili ku judiciary tazinyengozi. Tima credit timene timathawisa mafailo chicho mwatimanga mafailo. Timayamba kukupangani manipulate inuyo anthu amene mwasankhidwa kumene amene muli ngati adindo oti mupange represent. Ndiye timayamba sopano kukupangani manipulate. Aya papa mukuyeneka mupange mwakuti. Inuyo you started ndi kumapanga follow ti anthu ngati timene tichija. Timakati ma enemies of progress. Amakhala kunena kuti anthu amene ajawo they are still working ndi anthu aja amene atani achosedwa aja kuti akubunyiseni nanuso muchoke mene muchamwa khale ngati amene achosedwa aja ndi anthu oti amapanga zabwino bwino. Ndiye ine kwata mwa saying kwa anthu amene asankhidwa ku immigration, as you have seen kale ndinali pano makamba nkhani yokhuza immigration kunena kuti ku immigration panopo kumene akuchita ndi daylight robbery imene akunena kuti munthu wakumuzi wapangisa passport yake movutikira, wagulisa munda wake, wagulisa kaya ndichani chake, ena kwakuti akamakapita kuti akatenge passport atazipia 200,000. That is daylight robbery kumene kundikuba. Ndiye sopano kwa madindo amene asankhidwa panopo, there are people that are chosen ndikukalowa kumene kucha. Understand this. Deliver with 100% with no fear. Don't fear anyone. Hold yourselves accountable. Don't be corrupt. Because the moment you allow to be corrupted, you be part of anthu amene achosedwa aja asunthidwa kwa aja ku immigration iko mutu amva anthu amene mwasankhidwa kumene aku immigration. You see, when whatever your name is, I can't even lead. Let me just block you. Yeah, I hate when I'm doing another, or let me ban you. I hate I'm doing another thing. You are here, you are talking of, you are begging, you are a beggar. You are a beggar. You are a beggar. You don't want to work for yourself. Me, I don't want to kill anybody. Don't kill yourself by coming here to beg me. No. You must understand yourself. So, madindo ku immigration iko amene mwasankhidwa, enjoy your journey. Understand kunena kuti
You have your money that you be given. Mukagwira ntchito ija muzilandira. Don't be part of corruption. When you are starting to be part of corruption, let me tell you this. Panopo isimizika. Ndikukangati ndinawa misankama yankulu, right? Zero wama mizika. Imene ikumabizika kuti ikutumidwa ija kumanya mulazi kwanje. Mizika imene ijayo we will civic educate them. We will make them understand. Mizika imene ijayo silifuna so kumati tizitu kwa nandale ulo tizitani tatopa sa kumva sichoncho. Chimene tikufuna panopo ndi aliyense amene ali citizen to be a freedom fighter. Ndiyeno isimizika against wina aliyense every department. Utantauza ma department mungango yamba kupanga zamanyi mizika tizibwera nkuza sichipanga shutdown. Akuti akuba. Ndifake ndatuluka ndikunena kuti aku immigration amene mwasankhidwa ikonde ni ntchito yanu. Don't allow to be part of corruption. Don't allow to be part of. Ndipo mugwire ntchito yanu without no fee. Amene achosedwa aja. Ino amene mwasankhidwa kumene achosedwa aja. They will be playing timakadzi tawo topepera. How? Azipezeka kutuma anthu tomwe tija. Timene timakha anthu timene timaunonga kwambiri. Let me tell you. Anthu amene amaunonga kwambiri. Kumuononga manager olo kumuononga wina wake. Sorry. Let me tell you. Understand this. Anthu amene amaunonga mabwana kwambiri. Ndi anthu amene ali under. Ndi anthu timene titi. That's my experience the time that I was a manager. Ndi anthu timene titi timakhala mavuto kwambiri. Anatha kubwera kukuuza kankhani kola kwika. Iweyo you be trapped to that. Ineyo with experience ndikukuuzani kunena kuti don't. Amene mwasankhidwa ku immigration mugwire ntchito yanu ndipo ifeyo wise kunena kuti mugwire ntchito yanu muchoonadi. Musalolele kunena kuti wina wake kaya ndi wa under ti anthu timene timadoba tola kwika. Timaka kuchosa iweyo munthu oti you are very educated because we see education in your actions. You are appointed kuti inuyo you are a manager. Are you really a manager? We see it in your actions. Ifi kakileli kikabwera kuzakuza kuti bwana apa pali munthu wina tangompangira no passport. Mwadumpe the first come the first serve. The first people that you have to kuti you are part of that corruption. So you don't entertain that. First come first serve. Kagwira ni ntchito yanu moyenerera. Musaope anthu awawa kuli anthu amapanga when people are appointed anthu ajacho sidwaja amakhala kuti adakali mkati momwemo. Chifukwa timadoba tija timakhala kuti tinali ndiwaje. Ndiye timadoba tuja timaopa. Kuti my benefits of benefiting from corruption are going to end. They live in fear. They even totally forget kunena kuti they have monthly payment imene amalipidwa. So what do you do in yongati mabwana anyuwani? When they come to you kuzati bwana koma apapa mkanango panga chonchi. Nanga malawu wavuta uyu. You hold that person accountable. You give that person a warning. You call that person in. Chifukwa makhala they are still operating under anthu energy. And you know without knowing. Musabezi kuti magwanazo mavuto. So ku immigration uko kwanzatu amene mwasankhidwa gwirani ntchito yanu moyenere. Musalolele corruption. We are standing against corruption. And this is many ndayamba ineyo this terrible pompano. I know people start things and stop. Koma ineyo zoti ndikufuna mizika to be against everyone. Amena winali yaise amena kuononga Malawi. As in every department is mizika against. Anthu amene let me tell you. Ana pamene kutumidwa zikwa njaji. Ndana mugeto tu. Ineyo I have lived kwa biwi. Ajina mulo osaja. Mulo ndikumuziwa tu. Pashopo pa mulo ndikuziwa poto. Mulo mukuntuma uja ndikumuziwa. Mulo to amagwa kunyu. Mulo amagwa kunyu. Mulo lo inepa dobo mulo kungo mumila ndikunjisi bag as wit. It can beat down. Ndi ana onena kuti they are hopeless, they are helpless. Mukwatu much. It can take me many years. To amena cha kwapanga manipulate. Not manipulate as in it is. Many mukwapanga manipulate inoyo. To civic educate them for them to understand. Kunena kuti ziko lijaloti tili consent ife. Mukwanga understand kunena kuti even if we can choose anybody. Nakuzani kaletu. Antonio Sumani investor in I'm a prophetess. And a prophetess that is hated mostly in Malawi. It is me and I'm a prophetess. I'm telling you the truth. Because what I'm telling is the truth. It's mizika against standard. And I don't say Kuba. So inuyo, even if you can bring any party, bring us any party. Inuyo, have you ever wondered? Mukumazi fusa inuyo kunena kuti kodi nchifukwa chani? DPP, Afford, UDF, Joyce Bandasi Ujeni, ena ajani ndani, Nankumwa, Antosewa, mwazifusa pa inuyo kuti kodi anthu wasakugonjera na bwanji, kunena kuti apange tosa alliance, ngati kuli kodi afuna achose au tosa alliance imene inalowa iyi, onsewa agonjerani. Noka mumazifusa. Now ngati mukuzifusa mukumapeza yanko. Yanko ndionena kuti onsewa they are greedy and evil at heart. Onsewa ndokuba. Onsewa mitima yawo is not to save Malawians. You get it? Mitima yawo is not to save Malawians, but to benefit for them and their families. Excuse me. So they want to benefit for them and their families, while Malawians, the little Malawians, the government, are suffering. When they go to the hospital, they find no medicine. Do you know the reason? Iwa watu amene wawa. Avomena onseja ku parliament, the whole criminal parliament. I'm telling you to, the whole criminal parliament. Everyone that is in parliament right now,
amene ali ku parliament amene avomera kuti bill ya 67.3 billion iduse ipite ku State House osaja ndi criminals amene we need to lock them osaja akuyeneka asekeredwe ndi anthu okuba wina aliyense amene ali ku parliament ndipo avomereza kuti bill imene ipite because you know why ndalama zimene zimapita ku State House sizimapangidwa follow up kumene kuja ndi kuba kwa go kumene kwachitika kuja. Now you know who is going to suffer? Mizika. You get me? Mizika is going to suffer. Look at our hospitals. There is no medicine. Not even a rezala. Kuti anthu opita avulala ndi makaka akachose. Nobody cares, including them. Ndalama zimene zapita ku 67.3 billion imene kupita ku State House akukagawana anthu okubaja. Pamene simukumva ndi pati. Ndalama zopita ku State House palibe mazipanga follow up. Sisi bangiro follow up mwanomo. Ndinkana anthu ose aja avomereza ku parliament that criminality parliament ya Malawi panopo osaja ndi anthu okuba tikuyenera kuwatsekera. We need to hold them accountable. They are thieves. Read my lips. Onse aja ali ku parliament ndi okuba. You hear me say so? Ndi mbava. Suleiman Yeka ndi amene watuluka. Ndi kuwauza kuti ayi amene ucha timutenge timusiyapo. As it is right now we fail Mizika ya Malawi. Kuteko by now parliament ija timene katipitise even izigawenga zotika yatazitenga ziko linake kuti zitithandiza anthu osaje tikasekere ngati mene muchi. Anthu wina aliyense amene ali ku parliament kumene ucha satuluka anthu amene ndi okuba. No mess upon anthu amene ali ku parliament aja. Izimene ukuza ndizinzoni. Wina aliyense amene ali mu parliament muja mmene muchamo timayene kati khale is either tikhale ndi masina mwaona achinyamata achinamulo akuzuzidwa ndi 5000 kuti azipita kumaka polisana matala anyamata amene aja. I will be part of them. Parliament imene ja anthu osaje tikuyeneka tatsekere ngati mene muchi osatuluka. No water for them. You hear me say so? No water for those criminals, gangsters in that parliament. Osaje ndi okuba. Daylight. Koma Malawi mwangokhala chete. Mizika mwangokhala chete. Mene makali achete. Alexis Kamangira atatuluka ndikumakuza nizokuza. Ku judiciary ndikokhala kwa anthu okuba uyu. Uyu mukuti ndani uyu. Achina wapona kita. Achina ndani wachula maina. Amalawi ngati simukumva. Instead andalo mwaje ndi amene ali pamwamba pa corruption. Akupita kukatenga anaja ndikumapasa ma 5000 ma 2000. Ana amene ajawo ndizi kwanje zija. Amayeneka by now atapita ndikupanga shutdown cha judiciary. Things that we need. If we really want to fix Malawi, that's how we're going to fix Malawi. Mizika munivesese isi Mizika against Ndalewa kuteko panopo by now parliament ija imeneka kali yatsekedwa kale mbava ndi mbavinesi yes na bantu amana panopo all I want ndikufuna ndikumane ndi mnyamata uja wapita kukatenga anthu kunkati anakalowa kunkati uchi amene uchathewa kuti konzera bwino mabomba. Yes, you don't hear. You hear me say so? As Bamba Malawi you don't hear. You want to hear a bomb. You hear me say so? Wash and learn. Mudamba hapa kuna kuli Malawi mkuli Maya amene adapulumusa maslave 800. Wash and learn. As Bamba Malawi mkufuna mumve chipolopolo chili kukhutu. That parliament by now timakata isika. All those thieves that I cite are locked up with no water, no mercy. That 67.3 billion ikupita ku State House. Ndikubaka. Who does that? In 5 months kukuchitika zisanko. Muti ndame meja kuchisa kuti yokatani. Chimanga anthu osauka kani kugula. So you see, ndifake ndikuzani anthu amene mwasankhidwa ku immigration. Musaope anthu amene achoka ajolo musaope ma intimidation anthu amene akuyankhula kaya ndizambiri mbiri. Nditi madoba timene timapanga benefiting from stupid corruption imene imachitika. You get it? Mubita mkagwira ntchito don't do corruption. You see me? Ndima kangati ndikuyankhula but I put it into action. I speak and I put it into action. Mwanimva kuti panopo ndikuyangana khomo loti ndifuna ndikumane ndi uyu anapita kukatenga anthu anastaka kunkati over mansiyo. Mesa ndi wako America kunoko. Ndikumana naye tu. Inu tatha ku parliament ya Malawi mufuna zipolopolo kunkhutu kwanuko inu. Inu tukuli bwino parliament yonseyo pakhale chibere. Koma echini Malawians people should have food. Should have medical in the hospitals. Yes, ndino agalu kwa basi. Very useless human beings that I've never seen in this life. Ndino anthu okuba otolo mulibe chisono ndalama zosisi kukwanani. And to make matters worse, ndino anthu osasamba. Mwina simunauzidwepo. There's nothing beautiful about you or mukutenga drama mene mungatengeni. Ndino anthu ochitisa nyasi. You are all zombies, you are walking dead. Zombies. That's the truth. Sumumauzidwa ninkane yo flexible mukungoba. Ole mutakani malo chitisa ngatu. Chuma ine chotu titenga. Chuma chimene chocho tichitenga. Icho mwabacho. Kuyambira nthawi ya bagiri tu. Isi Mizika against Ndalewa. Tiana tijamu kuti tumati jefana ndikuzena achina mulo ndi anamugero tu. Mulo tu ndikunziwa pa nchesi pamene amapanga zinthu zake. Inu simuziwa tu. Achina mulo so atingokuonani tu.
tikungokuonani tu ana usewa mkwaba ngachina mula ana ukugokhunywaje. You are taking advantage of them. But if we are going to take advantage, we're going to make them understand that they have to tuzula inuyo. Akakuti mungaba sandramazo. Akaja usiku abwele pa manyumba anu nikuthuzula nikumutuse ndramazina. That's what they have to do. You understand? Mai mapata kuti vuto amalawi sakonda dziko lawo koma kukonda ndalama nchifukwa aliyense akuti ayi mapayi khachosecho zibani ndi zambiri anthu ake ndi omwewa pomwe akupya okubawo matama mpaka kumaziguguda pantima kuti sachoka apapa ndi pamene zibani zikanapanga umozi amukhaulisa ameneyi. Let me tell you, zimene zochitika ndizona chifukwa anthu osewa ndi okuba. There is no kuti akhaulise uyu akhaulise uja. Awa watu alipo wakhaula kaletu. Inu dziko lisowe mafuta kawiri katatu sikhaula kale mwe sizochitisa manyasi. Inu what do you think anthu amene wandando? They are weak people too. Chifukwa chonena kuti mizika siti kumvesesa kuti mphamvu za tuta 10 tizipange ngati mena pangira azikwanjanja, we should work together. Anthu awantu they are weak people. Inu okuba ni munthu. Munamona okuba amene amamvesera chisoni when you quote okuba. Inu ajaji mwaona ajaji inuyo ajaji amene amamuza Alexius ana achula ajaji mwaoti he could not even answer anymore. This judge anabwera kuzankha kuna kuti I think he's got crush on me. This is a whole judge that represents the country. He can't defend himself anymore. Oh, he's thinking akuti Alex akuti akwafuna akuti iyeyo uyo mnyamata akwafuna nchifukwa akunena he's not fighting corruption but he's into him kutanthauza akwafuna. Last time I checked, Alex ali ndi chibwezi chake. Alex anali ndi mkazi. Alex, come on now. So this is a whole judge. This is a whole judge. He cannot defend himself anymore because what Alexius is saying, it is nothing but the truth. Corruption is our biggest enemy. Corruption is what has killed Malawi. And you know, our target is to kill what? Corruption. So, to kill corruption, we must get ready. Your brother can be involved. So when corruption is going down, your brother is going down. That's what we're talking about. That's what we're talking about. That's what we're talking about. So is music against Chindan? Now, the only thing that we have to do right now, because they are staring right under our nose. Ndifake atenga drama 67.3 billion ndikumapitisa ku State House kukagwira ntchito za chani ku State House drama yotero. Anthu awa wandi okuba ninkana ndikuna kuti parliament just it is right now. Kumafunika kuti kwa kale bombo kumwe kuja pasala chipere. We don't need those people. Permanently we have to take them out of Malawi. Yes, that's where they are forcing some of us to. You see, they are making the heart to be more than of that of Pharaoh. The heart to be more than of that of Judas. Yes. And we remember, okay, even in front of God, if we is asked to meet God, yes. Did you give this bomb? Yes, I did. So what? It was better for me to save 18 million Malawians to have food and medicine in the hospitals than to keep these mbava, these mafias and gangsters, criminals, stupid people, who we believe they are people, but they are stupid and evil at heart. And Hokuba. And we still look up to them. For what? Parliament manager. God, the true God, is doing something. Wash my lips and read my lips. Akamata zigenza. Ameno jatimupa. Fusaki cut of that. You can't kill me. As you're killing me. Musuku natu kwa badokale. Panopo kulikale. Antuwe na mina kudziwa. Kulikale mitu imene kudziwa kuna kuti even if you can take me out today, they will continue from where we stop. They will know because they understand. Malawi has to be fixed. Ndinu zisiku kwambiri. Parliament anthu okuba, ndinu anthu okuba. Now, mumakhala ndi mtima onena kuti angoyankhula zitha. Angoyankhula zitha. Let me remind you, I live by history. You hear me say so? Go watch Trapped in Omani Part 2. It's 1.2 million something viewers. You just see the documentary. But that I worked 1 year, 5 months and some days to make Malawi government, to convince Malawi government to release that 400 million to help those 50 Malawian young women. Malawi, Camera.